staff and or any contributors to Mai TV. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Praise the Lord, vakabula tiko yani, na veikidavaki tiko yani na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vei keda na lewe i Viti, de vakarorogo tiko mai na mataka ni siga nidai, na noda veivalevale, na veikorokoro, vanua ni cakacaka, loma ni tauni, se na veivale ni veivesu, veivale ni bula. Sa kidavaka tu na nomuni bula, na yaca mana, yaca qaqa, yaca ga ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou na program vinaka oqo, e vakatokai tiko Miracles Do Happen, mai na 11 na kaloko ki na 12, Moniti ki na siga Vakaraubuka, na program nanamaki, au vakabauta ni da nanamaki tiko mai kina na lewe i Viti. Vakauasivi kemuni na lewe ni vanua, ni sa lai tudei mai na vanua tani eso, mai Niusiladi, vanua levu Australia, vanua levu Igiladi. Au sa kidavaka tale tu ga na nomuni bula, nomuni dau sema tiko mai ena program vinaka oqo. Vakavinavinaka vakalevu vua na Turaga, taumada au laveta, rokova na Kalou na nodra bula na veiqaravi tiko na Mai Television, o ratou na management, vakatale ga kina na transmission team. Sega ni guilecava na CEO ni Mai TV, Pastor Rachel Vulaono, vakatale ga kina o Mister Stanley Simpson, nona matavuvale. Vakatale ga kina na turaga na qase levu ni New Methodist Christian Fellowship, talatala Atunaisa Vosayaco Vulaono. Vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou na nodratou vakaiyotaka na program vinaka oqo, ena kena vakalailaitaka na veimasulaki ena noda vanua, na vaka eda lako curuma na dredre, na ulunivanua, se na leqa, na tauvimate. Keitou vakabauta na mataka ni siga nidai, na bula e tiko ga vua na Gone Turaga o Jisu Karisito. Me vaka ga na kena ivalavala, au na kidavaka tale tu ga na nodratou bula na italatala qase, keitou na veitokani tiko yani, veitokoni tiko yani ena bula ni masu ena mataka ni siga nikua. Kidavaka tiko na bula ni talatala qase Saganavere mai Igiladi, haleluya. Kidavaka tiko na nona bula talatala qase Lolaka mai Niusiladi. Vakatale ga kina bula ni talatala qase Waise Aratabakau mai Kadavu. Da vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou ni ra dabe tiko qori talatala qase, keimami na veimasulaki tiko yani ena nomu living room, na vanua cava vakarorogo mai kina. Na bula e sega ni tu vei keitou, na bula e tiko vua na Kalou. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Keitou na masu yani ena studio ni Mai TV oqo e Turaki. Na Kalou ena vakayaco ka, ena cakacaka mana ena mataka nikua. Vaka ga kena ivalavala ni bera ni masulaki tiko yani na text, masulaki ciqomi tiko yani na qiri ena mataka nikua, ena masulaki rawa i liu na noda vanua, qai masulaki tiko na lotu, sa na qai masulaki tiko na matanitu, sa na qai masulaki tiko yani na nomuni qiri na lewe ni vanua, ni sa vakavakarau tiko mai me na ciqomi tiko nomuni qiri ena mataka ni siga nikua. Kidavaka tiko na bula ni talatala qase, me na masulaka tiko vei keda na vanua ena mataka ni siga nidai. Turaga Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, na Kalou bula, na Kalou kaukauwa, na Kalou qaqa. Haleluya. Dau ni veibuli, dau ni lewa. Sa cabori vei kemuni na vanua oqo ko Viti. Vinaka vakalevu Turaga na matanitu oqo. Vinaka vakalevu Turaga na yasana 14. Au sa cabora vei kemuni na kena veiyavusa, na kena veimataqali, na kena veitokatoka, ira kena veiliutaki. Liutaki na loma ni veikorokoro, ira kena turaga ni koro. Au sa masulaka vei kemuni na Kalou. Kemuni rai mai, ko ni raica, ko ni kila na veinaki ni bula sa yaco tu na loma ni vanua oqo. Ia na mataka vinaka ni siga nikua keimami vakavinavinaka vakalevu ni keimami vakabauta e dua na Kalou dau cakacaka mana. Ko ni vosa ga e bulibuli ka na vanua oqo. Vinaka vakalevu na Kalou, keimami sa ciqoma na vanua oqo na noqu Kalou. Ena basika kina na vanua sautu, vanua saulagilagi, vuavuai. Baleta ni ko ni takoso, ni ko ni cakacaka mana na Kalou. Ena mataka vinaka ni siga nikua. Haleluya. Oh, haleluya. Haleluya. Masulaki vei keda na, haleluya, na matanitu, haleluya, mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Tamaqu, na mataka vinaka nikua keimami vakavinavinaka vakalevu vei kemuni na nomuni tamata, ira na nomuni tamata era tu yani, ira na nomuni tamata era tu na noqu Kalou Turaga, na vanua oqo Viti Levu, haleluya. Vinaka vakalevu na noqu Kalou Turaga, ira na kena veiliutaki na matanitu na noqu Kalou Turaga. Au sa masulaka vei kemuni Turaga, Tamaqu, na Turaga na peresitedi, nona bula, nona matavuvale, ena mataka ni siga vinaka nikua, Turaga na peresitedi na noqu Kalou Turaga, nodrau bula, nodrau veiliutaki, na veika rau tuvanaka, na veika rau nanamaki kina, na veika na noqu Kalou Turaga rau gadreva, na kena tarai cake e dua na matanitu me dua na matanitu kaukauwa, haleluya. Dua na matanitu na noqu Kalou Turaga, vakararavi vei kemuni ena mataka vinaka nikua. Sa masulaka tu na nodrau bula, o ira na kena veitaravi sobu mai na noqu Kalou Turaga, o ira na cakacaka tu na liga ni lawa, liga ni veitabana ni veiqaravi kece sara na noqu Kalou Turaga, ena mataka vinaka nikua. Sa masulaka tu na nodrau bula vei kemuni, cabora, tataunaka tu vei kemuni na noqu Kalou. Me yaco kina na nomuni lewa, me yaco kina na nomuni inaki, me yaco kina na nomuni tuvatuva ena mataka ni siga vinaka nikua. Me rawa ni yaco tale ga na matanitu lomana o Viti me dua na matanitu e vakararavitaka na nodra bula Turaga Tamaqu, na nodra matanitu vei kemuni. Me tiko kina na qeteqete ni ligamuni matau sa dau dina, haleluya. Mo ni tokona na noqu Kalou Turaga, haleluya. Mo ni liutaka na matanitu lomana o Viti ena mataka ni siga vinaka nikua. Baleta na cava? Baleta ni keimami vakabauta Tamaqu, ni bula na matanitu lomani o Viti Turaga Jisu, ke dua na tamata e vakararavi toka na nona bula vei kemuni na noqu Kalou Turaga. Ke na sega ni bula na matanitu lomani o Viti ena vei aid na noqu Kalou Turaga, lako mai na veivanua tani na noqu Kalou Turaga, mai overseas, mai China, mai Australia, mai America na noqu Kalou Turaga. Ena lako taudua ga na noqu Kalou Turaga na bula mai vei kemuni na vu ni bula, na itaukei ni bula. Vei kemuni na itaukei ni veika kece ga. Haleluya. Ena mataka ni siga vinaka nikua keimami sa vakavinavinakataka tu vei kemuni na noqu Kalou Turaga na matanitu lomani o Viti. Ira na kena veiliutaki vakayadudua sara na noqu Kalou Turaga. Keimami sureti kemuni, keimami gadrevi kemuni. Tamaqu, me itutu tiko ena yavamuni na matanitu lomani o Viti. Haleluya. O ira na kena veiliutaki ena mataka ni siga vinaka nikua. Haleluya. Cabora vei kemuni Turaga Jisu na veisoqosoqo lotu e tiko na vanua oqo o Viti. Ena mataka vinaka ni siga nidai Tamaqu. Na veilotu vaKarisito ena mataka vinaka ni siga nidai, ira na apostles Turaga Jisu ena mataka vinaka ni siga nikua. Haleluya. Na mainline church Turaga ena mataka vinaka ni siga nidai, na kena peresitedi, na kena veitalatala qase na noqu Kalou. Ira na kena italatala, na dauniveiqaravi, sa cabora vei kemuni ena mataka vinaka ni siga nidai. Na veisoqosoqo lotu tale eso na noqu Kalou, na NCF, na All Nations Turaga Jisu ena mataka vinaka ni siga nidai. Na CMF Turaga Jisu, na AOG ena mataka vinaka ni siga nikua. Na lotu Katolika Turaga, ira na matalotu Turaga Jisu. Era vakabauta ni o kemuni a lia tamata mai na dela ni vuravura oqo, mai mate na kauveilatai me baleta na neimami ivalavala ca, noqu Kalou. Sa cabora na nodra bula vei kemuni na liga ni dauniveiqaravi Turaga Jisu. Ena yakavi vinaka ni siga nidai Turaga, na sega ni lako vakadodonu na bula ni tamata ke sega ni vunautaki tiko vakadodonu na nomuni vosa ena yakavi, ena mataka vinaka ni siga nidai. Ena vanua o Viti era na lako Turaga Jisu, era na lako sese na luve i Viti ena mataka vinaka ni siga nikua, ni sega ni taudonu tiko na nomuni vosa ena mataka vinaka ni siga nidai. Tamaqu, na veisoqosoqo lotu me ra cakacaka vata tiko ena ruku Turaga Jisu ni nomuni lewa ena mataka vinaka ni siga nidai. Nanumi ira Turaga, era kauta tu na kemuni tukutuku, era vukaca tu na tawaca, era sokota tu na wasawasa Turaga Jisu. So era taubaletaka tu na veibaravi ena vuku taudua ga Turaga Jisu ni nomuni vosa ena mataka vinaka ni siga nidai. So Tamaqu, era vosa vakacacataki ena vuku ni yacamuni ena mataka vinaka ni siga nidai. Ni qai totaka Turaga Jisu na nodra bula ena mataka vinaka ni siga nidai. Qo na qaqa ni masu Turaga, sa cabo vei kemuni ena mataka vinaka ni siga nidai. Ni qai solia vei keimami Turaga Jisu na yalo ni cakacaka vata ena mataka vinaka ni siga nikua. Me nomuni tiko ga na cecere, lagilagi, rokovi, dokai ena mataka vinaka ni siga nidai. Praise the Lord. Vei keda ga na lewe i Viti eda vakarorogo tiko mai, sarasara tiko mai ena mataka ni siga nidai. Talevoni ga mo ni rawa ni qiri mai kina ena mobile, 9772117, 9772117. Qiri mai, na cava ga ko vinakata me masulaki yani, keitou sa tu vakarau me keitou na veimasulaki tiko yani. Nomu itavi ga na vakabauta, na Kalou ena vakayaco ka yani kei iko. Tauvimate cava, na leqa cava, dredre cava, kisi ni veilewai, na Kalou oqo e sega ni dua na ka e dredre. Kaya na iVola Tabu, na ka sa dredre vua na tamata e rawarawa vua na Kalou ena mataka ni siga nikua. Ni bera ga ni da na ciqoma tiko na qiri ena mataka ni siga nikua, au na kerei talatala qase Wise, dua ga na text e tiko qo, dua na turaga mai Sasa, mai Ba. Interview tiko na siga nanoa. Kerea ga o koya, kerea ni masulaki ga na nona interview, sa mai waraka tiko qo me ta nona cakacaka. Masulaki mada ga na nona bula kei na nona waraka tiko na macala ni interview. Na Kalou me na vakayaco ka, na Kalou me na cakacaka mana ena mataka ni siga nikua. Turaga na Tamai keimami vakalomalagi, vinaka vakalevu na noqu Kalou na interview sa vakayacori siga nanoa. Au masulaka na nona bula na turaga ya. Teka sara tiko mai Ba na Kalou, au sa cabora ki vei kemuni na nona bula. Nona sasaga, kemuni kila na ka e lako curuma na vakasaqaqara na dela ni vuravura oqo ni sagai Turaga me qarai vakavinaka na bula. Ia au sa masulaka na noqu Kalou na kabani e qai interview kina. Au masulaka na noqu Kalou na veitaro taucoko e caka vei koya. Vinaka vakalevu na noqu Kalou na kena process taki Tamaqu na interview ya ena mataka vinaka ni siga nikua. Au sa masulaka vei kemuni na Kalou. Au kaciva na nomuni bukawaqa me cakacaka ki vei ira Turaga ra solia na veivakadonui me baleta Turaga na kena soli Turaga na cakacaka ya. Mataka vinaka nikua ni cakacaka mana na Kalou. Ena mataka vinaka ni siga nikua me vakilai, me vakadinadinataki ni ka dina Turaga ni vakarautaki vei kemuni na bula. Baleta o kemuni Turaga ni sa tasogo na katuba. Kemuni Turaga, ko ni katuba ni siga vinaka nikua, ni sa sega ni gaunisala. Ko i kemuni na gaunisala ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu, ciqomi na cakacaka ena mataka vinaka nikua. Masu ena yacamuni Jisu, neimami Turaga, neimami iVakabula dina, e dua bau ga. Amen, amen. Praise the Lord. Vei keda na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa, ni da sema tiko mai ena mataka ni siga nidai, ni ko sa qiri mai, vakabauta, nomu itavi, ni ko sa masulaki ga, nanuma tiko, maroroi na savasava ni Kalou, baleta na Kalou ena vakayaco ka ga kevaka eda bula tiko na bula vakalou ena mataka ni siga nidai. Dua na text e tiko qo, talatala qase Lolaka, kerea ga, kerea ni masulaki ga na bula vakaveiwatini. Keirau vinakata tiko na vakaluveni, sa vitu na yabaki na vakawati, sega tiko na gone, kerea ni masulaki ga na kerekere, e dua na turaga e qiri tiko mai, rau sa vakawati tiko, rau tiko vata, sa 17 na yabaki, nodrau gadreva tiko na vakaluveni, qai sega. Praise the Lord, e. Kerea na masulaki ga. Ni bera ya, tou na ciqoma mada ga dua na qiri qo. Praise the Lord, ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Me ni bula vinaka. Ia, kerea tu ga me kerea ni masulaki na noqu tauvimate. Me ni. Tubu tiko dra, kau tauvimate tiko ga na mate ni suka. Me ni. E seila tale tiko ga na mataqu imawi. Me ni. Kau kerea tale ga kerea ni masulaki tale ga na luvequ me rawa ni toso vinaka na nona bisinisi. Emeni. Sa donu, vinaka vakalevu, vakabauta, talatala qase Lolaka. Emeni. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, na noqu Kalou Turaga, keitou cuva ki ulusobu ena kaukauwa ni yacamuni Jiova na noqu Kalou Turaga, na mataka vinaka nikua. Haleluya, na Kalou kaukauwa, na Kalou ko ni se bera vakadua ni bau veisau ena dua na gauna. Vinaka vakalevu na noqu Kalou Turaga, keitou masulaka na noqu Kalou ena mataka vinaka nikua vei rau na veiwatini. Rau masulaka tiko mai na noqu Kalou Turaga, sa vakadede, sa vakabalavu na noqu Kalou Turaga. Na nodrau saga tiko mai me rau vakaluveni ena mataka ni siga vinaka nikua Tamaqu. 17 na yabaki na noqu Kalou, na nodrau veiwatini. Ena mataka ni siga vinaka nikua, i kemuni na matanikatuba. Matanikatuba ko ni na dolava, e sega ni dua na tamata ena sogota rawa. Matanikatuba ko ni na sogota, na sega ni dua tale ga na tamata ena dolava rawa ena mataka ni siga vinaka nikua. Keitou sa masulaka na noqu Kalou Turaga, keirau nanuma, keitou nanuma na noqu Kalou. O rau na veiwatini rau qiri sara tiko mai na noqu Kalou Turaga na mataka vinaka nikua. Tamaqu, kemuni na noqu Kalou Turaga na vurevure ni bula ena mataka ni siga vinaka nikua Tamaqu. Sa masulaka na noqu Kalou Turaga. Tamaqu, me rau na duavata, me rau na vakabauta na mataka ni siga vinaka nikua. Ni veika kece na noqu Kalou Turaga e dredre vei keimami na tamata, e rawarawa taudua ga vei kemuni. Apa Tamai keimami vakalomalagi ena mataka ni siga vinaka nikua. Masulaka tiko na nodrau via vagone ena mataka vinaka nikua Tamaqu. Sa lasu na noqu Kalou Turaga vuravura, ena lasu beka na ka era tukuna na tamata. Io, kemuni ko ni na dina tiko ga ena mataka vinaka nikua. Keitou sa ciqoma na noqu Kalou Turaga na nodrau isolisoli. Tamaqu, ni ko ni na solia vei rau ena mataka ni siga vinaka nikua na noqu Kalou Turaga. Vinaka vakalevu na nomuni favor. Vinaka vakalevu na noqu Kalou Turaga na nomuni veivakarautaki ena mataka ni siga vinaka nikua. Sega ni guilecava na noqu Kalou Turaga meu masulaka na vada e qiri sara tiko mai na rere ena mataka ni siga vinaka nikua na noqu Kalou Turaga. Tauva tiko na noqu Kalou Turaga na tomuni dra ena mataka ni siga vinaka nikua Tamaqu, na mate. Tamaqu, au sa masulaka, au cavuraka, au tusaqata ena yaca i Jisu na noqu Kalou Turaga. Me na vakadinadinataka na noqu Kalou Turaga na vada ya. Tamaqu, i kemuni ko ni se cakacaka veivakurabuitaki tu ga ena mataka ni siga vinaka nikua. Me na 2000 na yabaki sa oti me yacova tiko na mataka ni siga vinaka nikua. Au masulaka tale tiko ga na cauravou, gone tagane na noqu Kalou Turaga, baleta tiko na nona bisinisi ena mataka vinaka nikua Tamaqu, ni ko ni na tadolava tale ga kei na matanikatuba me rau na raica vakaveitinani na noqu Kalou Turaga. Ni ko ni cakacaka yaco sara tiko yani na noqu Kalou Turaga ena Mai TV ena mataka ni siga vinaka nikua Turaga. Me ra na vakila tale tiko ga na noqu Kalou Turaga na veivuvale, na lewe i Viti ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara noqu Kalou Turaga. Tamaqu, vinaka vakalevu na sau ni masu keitou sa ciqoma tiko ena yacamuni duadua ga ena mataka ni siga vinaka nikua. Haleluya, haleluya. Vakavinavinaka vakalevu na Turaga, talatala qase, dua ga na text tiko qo, au kerea ga me masulaki o Sera Rukinivalu, na makubuqu yalewa e tauvi koya tiko na drimi kei na milamila. Vakabauta e dua na gone yalewa qo, e text tiko mai na marama na tinana, na makubuna, na nona nau. Kerea ni masulaki ga na nona bula na gone yalewa qo vaka sa vakamadua. E raica na tamata, dredre na lako i vuli, nona madua tiko o koya, na rairai ni tauvimate. Ko na drimi kei na karokaro, na milamila e tiko mai. Rairai masulaki ga talatala qase. Apa na Tamai keitou vakalomalagi, keitou taleitaka tale vei kemuni ena mataka vinaka ni siga nidai. Cabori vei kemuni Turaga Jisu na bula ni gone yalewa ena mata ni kuli e tauvi koya tiko Turaga Jisu na mate ni drimi ena mataka vinaka ni siga nidai. Keitou sa cudruva Turaga Jisu na mate veiveitauvi e tauvi koya tiko ena mataka vinaka ni siga nikua Turaga Jisu. Haleluya. Kemuni na Kalou cakacaka mana, kemuni na Kalou se bera ni veisau ena mataka vinaka ni siga nidai. Turaga Jisu, mo ni na qai vakavouca Turaga Jisu na kuli ni yago ni gone yalewa oqo ena mataka vinaka ni siga nikua. Haleluya. Me vaka ga ko ni bulia ena mataka vinaka ni siga nidai. Keitou sa vosataka na mate veiveitauvi, keitou sa vosataka Turaga Jisu na spirit of infirmity ena mataka vinaka ni siga nidai. Biuta na bula ni gone yalewa oqo ena mataka vinaka ni siga nikua. Me na yaco, me na qai tukuni yalotaka na veika vinaka. Haleluya. Veivakacakacaka kurabuitaki ko ni cakava vei na nona bula ena siga ni mataka. Haleluya. Amen. Masulaki ga e dua na marama oqo e text ga mai, rau sa qai vakamau oti. Rau sa vakamau oti, oti sa rau sa masulaka tiko, kerea ni dua na nodrau isolisoli. Masulaki ga na nona bula, haleluya, na nodrau bula vakawati kei na veisiga ni mataka e vakarautaka tu na Kalou, rau gadreva na nodrau bula vakawati me tiko na yalo veilomani, me ra ni basika na vinaka na nodrau bula. Alo, Tamaqu, au sa masulaka vei kemuni na matavuvale vou oqo sa qai tekivu Turaga me bucini. Vinaka vakalevu na gagadre, na sasaga rau sa tekivu tuvatuva na Kalou. Rau gadreva Turaga me rau vakaluveni. Ni vakavinavinaka vakalevu na Kalou na mataka vinaka ni siga nidai. Na veika e dredre vei keimami na tamata e rawarawa vei kemuni na neimami Kalou. Kemuni na Kalou cakacaka mana, ko ni sa puruvutaki kemuni oti na Kalou. Ni ko kemuni sega ni dua na ka e dredre vei kemuni na mataka vinaka nikua. Ke tu beka Turaga na vosa minimini kei na vosa muri na curse e lako me baleta Turaga na nodra bula na veiwatini qo na noqu Kalou, na curse Turaga kece ga au sa tagutuva laivi. Au kenisalataka na kaukauwa ni yaca i Jisu ena siga levu vinaka nikua. Turaga ni qai cakacaka na loma ni nodra vuvale. Me vuvale dau veilomani, dau duavata, dau cakacaka vata. O Turaga me rau na tukuni yalotaka na Kalou. Ni ko kemuni ko ni cakacaka mana Tamaqu. Ena mataka vinaka ni siga nikua. Qo Turaga me gaunisala tale ga Tamaqu. Ni rau na qaravi kemuni vakavinaka kina. Baleta Tamaqu na ka kece Turaga e yaco. Sega ni dua na ka e yaco vakacalaka. Ni qai cakacaka Turaga ena siga vinaka nikua. Me puruvutaki Turaga e Viti kei vuravura. Ni ko kemuni Turaga. Ko ni cakacaka mana na Tamai keimami. Vinaka vakalevu Turaga na isau ni masu. Masu ena yacamuni Jisu. Na iVakabula dina. E dua bau ga. Emeni. Amen. Praise the Lord, ni bula vinaka. Ia, ni bula vinaka talatala. Emeni, bula vinaka. Ia, au kerea tiko ga masulaki, au kerea ga na masulaki na sasaga tiko ni tu toso ni vale. Emeni. Baleta na nodra bula na toso ni vale. Tu toso ni saga me toso ni tu vale. Emeni. Qai vakatalega kina ratou na makubuqu na ratou vuli. Qo i Koroivi ga e Labasa. Emeni. Talatala qase. Emeni. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, o kemuni na Kalou ni veiyasana kece ga. Haleluya. Na yacamuni o Jiova Sama. Ena mataka ni siga vinaka nikua Turaga, ko ni tiko mai Labasa ena mataka vinaka nikua Turaga, vei koya na vada e qiri tiko mai. Baleta na nodratou sasaga, na nodratou gagadre vakavuvale Tamaqu. Me toso na noqu Kalou Turaga, na nodratou extension ni vale. Ena mataka ni siga vinaka nikua, ka vakauasivi iratou na makubuna. Haleluya Turaga, na nodratou veimataka, na nodratou vuli Tamaqu, na nodratou sasaga. Au sa masulaka na noqu Kalou Turaga, au sa laiva kina qeteqete ni ligamuni, na liga matau sa dau dina Tamaqu, se cakacaka yaco, se cakacaka mana tiko ga. Mai na 2000 na yabaki sa oti, me yacova tiko mai na mataka ni siga vinaka nikua. Keitou sa masulaka na noqu Kalou Turaga, keitou ciqoma tiko na extension ni vale ya na noqu Kalou Turaga, kei na kena iyaya, na material kece sara na vinakati. Ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na noqu Kalou Turaga na isau ni masu. Vinaka vakalevu na isau ni extension ni vale ya. Ena mataka ni siga vinaka nikua, keitou sa ciqoma tiko. Ena yacamuni Jisu. Amen. Hallelujah. Praise the Lord, ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Emeni, ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Emeni. Mai. Ni bula vinaka. Bula vinaka. Ia, ni bula. Ia, ni vosa mai, keitou sa rogoci kemuni. E kerekere la drau, e kerekere ni na veimasulaki vei noqu bua, tauvimate tiko. Emeni. Dau vuli tiko ga qo e vale. Emeni. A tauvimate mai na siga Vakaraubuka. Vaka e mate dua na yasa ni yagona. Emeni. Au kerekere ke sa veivinaka, ia qo e davo tiko, e vuli tu ga na uluna. Kerekere ni dau masulaki koya. Emeni. Me ra na bula. Emeni. Vakabauta ga na Kalou. Turaga, au sa masulaka nona bula na marama e qiritaki tiko mai, tauvimate, dua na yasana. Au sa masu na noqu Kalou ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Au sa vakarota na ququ ni liga, au sa vakarota na stroke, au sa vakarota na malumalumu ni yago, au sa vakarota, Turaga, iko na yaca i Jisu, iko na tauvimate, mosi ni duru, na malumalumu ni duru, quru lasawa, au sa masulaka. O na viciku, na lewe, na dra, na sui, ena yaca i Jisu, au sa vakaroti iko. Get out in Jesus' name. Leave that body right now. You have no right. You have nothing. You have no power. That is the temple of God. I command you, get out. Turaga, au masulaka na marama ya. Sa ciqoma na bula, sereki. Au sa cavuraka laivi na tauvimate. Au sa vauca, au talaraka na mosi ena yaca i Jisu. Vinaka vakalevu na toso na ligana, yavala na yavana. Ena taubale tale, ena oti Turaga na tauvimate. Ni veimama tiko dua na yasana e tauvimate nikua, ena bula, ena vakila na bula. O na dra ena drodro vakavinaka. Vinaka vakalevu na kaukauwa ni yacamuni Jisu. Ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu na cakacaka mana. Vinaka vakalevu na veivakabulai. Sa ciqomi tiko na bula vua na marama oqo. Father, we receive healing right now. We receive it right now in the name of Jesus, because you are a miracle working God. Father, we thank you. It will be a great testimony to them and the family. This is our prayer. We receive the answers of our prayer, having faith and believing in your name. In your name, Jesus, we pray. Amen and amen. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Emeni. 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 Sa donu. Tamaqu, sa cabora vei kemuni na bula ni bu ni gone na mataka vinaka ni siga nidai, Turaga Jisu, na ligana ruarua, na yavana ruarua, Turaga Jisu. Ke sa rawa ni tu cake na lokiloki, Turaga Jisu, ena valenilotu mai lagilagi, noqu Kalou, ena mataka vinaka ni siga nidai. Kemuni na rawa ni cakacaka mana vua na bu ni gone oqo ena mataka vinaka ni siga nikua. Au sa vosa vua na liga, au sa vosa vua na nave, Turaga Jisu, au sa vosa vua na sala ni dra, na masela, Turaga Jisu, ena mataka vinaka ni siga nidai. Sui, na uto ni sui kei na sema ni sui, Turaga Jisu, au sa vosa kina ena mataka vinaka ni siga nikua. Vakarota ena yaca i Jisu me yavala ena mataka vinaka ni siga nidai. Au sa cudruva, Turaga Jisu, haleluya, na veimate kece ga, Turaga Jisu, e tauva tiko na bu ni gone oqo ena mataka vinaka ni siga nidai. Me na yaco, me na qai tukuni yalotaka na cakacaka mana ko ni na cakava kina na nona bula ena mataka vinaka ni siga nidai. Jisu. Haleluya. Praise the Lord, ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Meni. Mai. Ni vosa mai. Meni. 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 Mai. Meni. Meni. Emeni. Sa donu. Talatala qase. Tamai keimami vakalomalagi, au sa cabora vei kemuni, Turaga, na bula ni vuvale ya. Na ivau ni mate e veivesuki tiko, Turaga, ki na nodratou bula. Na mate ni mona, mate ni vakasama. O, na mataka vinaka ni siga nikua, au sa kaciva na nomuni bukawaqa me cici na Kalou. Me curuma, Turaga, na bula ya na mataka vinaka nikua mai drau ni luna. O Turaga, curuma na kuli ni yago, tara, Turaga, na sui, na lewe, na viciko, na gacagaca taucoko i loma. O na nave kei na masela, na noqu Kalou. Ena mataka vinaka nikua na dra kei na sala ni dra. Ena mataka vinaka nikua na waka ni mate, na noqu Kalou, ka vakavuna tiko, Turaga, na mate ni mona. Ena kaukauwa ni yaca i Jisu, sa vesuka, au vauca, au cavuraka laivi. Ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Ena mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na nodrau bula na gone vuli. Rau sa form 7 tiko. Au sa masulaka na nodrau bula ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu na vuku. Yalomatua, yalo ni dau vakarorogo, yalo ni dau talairawarawa. Ki na nodrau bula, Turaga, me soli vakalevu ki vei rau. Ena mataka vinaka nikua, me rau, Tamaqu, ni rau na qarava vakavinaka na nodrau vuli ka. Vinaka vakalevu na yalo ni dau vuli lesoni, yalo ni dau vakarorogo, Turaga, vei ira na qasenivuli, vei ira, Turaga, era veivakatavulici. Ni cakacaka na Kalou, me rawa vakavinaka na vuli ka. Rawa, Turaga, na pasi, rawa, Turaga, toso, Turaga, na vuli ka, rawa, Turaga, na tertiary education, rawa, Turaga, na cakacaka me qaravi kina vakavinaka na vuvale. Ena mataka vinaka nikua, vinaka vakalevu, Turaga, sa ciqomi na cakacaka mana, ciqomi, Turaga, na veisiga, na veivakabulai. Keimami masu ena yacamuni Jisu, neimami iVakabula dina e dua bau ga. Amen. Hallelujah. Praise the Lord, ni bula vinaka. Amen. Ni bula vinaka. Mai, ni bula vinaka. Emeni. Mai nau. Emeni. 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 Haleluya. Emeni. Sa donu na vakabauta na Kalou. Talatala qase. Haleluya. Turaga, keitou sa masulaka na noqu Kalou Turaga, na marama e qiri tiko mai na mataka ni siga vinaka nikua. Me baleta tiko na wa ni sucu na noqu Kalou Turaga. Kemuni na wa ni sucu kei na oni na mataka ni siga vinaka nikua Tamaqu. Na wa ni sucu sa tao na noqu Kalou Turaga. Kemuni na dolava tale. Kemuni na basuka na noqu Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua. Ena yaca i Jisu na noqu Kalou Turaga. Keitou sa masu na nomuni favour me na toso. Tamaqu na nomuni bukawaqa. Tamaqu me na toso na noqu Kalou Turaga. Vaqaca na mataka vinaka nikua. Keitou sa ciqoma na noqu Kalou Turaga na wa ni sucu ya vei koya na vada ya. Me rawa ni vakasucumi kina na luvena ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na noqu Kalou Turaga. Kua ni na veisaumi na mataka vinaka nikua. Me na raica, me na sarava. Vakadinadinataka na noqu Kalou Turaga na cakacaka ni veivakurabuitaki ni ligamuni matau sa dau dina. Me na dodo ena mataka ni siga vinaka nikua. Thank you, Father. Hallelujah. Hallelujah. Talatala qase. Dua ga na text e tiko qo, kerekere rawa ga ni masulaki na bula ni Vauliasi. E tauvi koya tiko na tauvimate, cegu oca, lot 11, mai Lagakali Road, Kalabu. Ni bera niu masulaka ya, ciqomi mada ga dua na qiri qo talatala qase. Praise the Lord, ni bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Emeni. Talatala qase, ni masulaka ga na text, e? Mai Lagakali Road, e Kalabu Housing, E tauvi ceguoca, Poliasi, ni masulaki mada ga nona bula. Tamaqu, sa cabora vei kemuni na bula nei Poliasi mai Kalabu ena mataka vinaka ni siga edaidai. Ni tauvi koya tiko na vo ceguoca, Turaga Jisu. Ena mataka vinaka ni siga edaidai, Turaga Jisu. Sa masulaka, Turaga, na kato ni cagi ena mataka vinaka ni siga edaidai. Turaga Jisu, sa vosa, Turaga Jisu, vua na kato ni cagi ena mataka vinaka ni siga nikua. Aleluya, me cakava na nona cakacaka e dodonu me cakacaka kina ena mataka vinaka ni siga edaidai. Ke dua, Turaga Jisu, na element ni tauvimate tiko kina ena mataka vinaka ni siga nikua. Keimami sa cudruva, Turaga Jisu, the spirit of infirmity. E vavuna tiko, Turaga Jisu, haleluya. Na tauvimate, na tauvi ceguoca ena mataka vinaka ni siga nikua. Ni qai solia vei koya, Turaga, na bula vinaka me qarava vinaka kina na nona itavi ena mataka vinaka ni siga edaidai. Keitou sa masu ena yalo vakabauta, Turaga Jisu, ena mataka vinaka ni siga edaidai. Baleta kemuni na Kalou dau cakacaka mana. Haleluya, na rawa kina veivakabulai ena mataka vinaka ni siga nikua. Keitou cabora tiko na nona bula. Haleluya, ena yalo vakabauta ena mataka vinaka ni siga edaidai. Jisu. Talatala qase, wai, se dua ga na text e tiko. Dua na marama e text ga mai, kerea ni masulaki ga na luvena yabaki 3, o Viliame na yacana, mai Natabua. Sa yabaki 3, se bera ga ni taubale. Kerea ni masulaki mada ga na nona bula ena mataka nikua. Tamai keimami, au sa masulaka na bula nei Viliame ena mataka vinaka ni siga nikua. Yabaki 3 tiko na Kalou mai Natabua. Vinaka vakalevu, Turaga, na text ni vakabauta ka ratou biuta mai na noqu Kalou vakavuvale. O Turaga, sa tu na vakanuinui ni yaco na veivakabulai ena mataka vinaka nikua na Kalou. Keimami vakavinavinaka ni keimami masuta e dua na yaca se bera ni veisau. Yaca dau cakacaka mana, yaca dau veisereki. O Turaga, vakavinavinaka vakalevu na yaca oqo, Turaga, ena sereka na bula nei Viliame ena mataka vinaka nikua. Masulaka na nona bula mai drau ni uluna me yaco ena qeteqete ni yacana. Au sa masulaka, Turaga, na kaciva na nomuni bukawaqa me curuma na kuli ni yago, me curuma, Turaga, na kuli, tara, Turaga, na nave kei na masela, na gacagaca taucoko e loma. O nomuni bukawaqa na noqu Kalou me na tara, tara na noqu Kalou ki na bula ena mataka vinaka ni siga nikua. Tara, Turaga, na qurulasawa na noqu Kalou, na masela taucoko e dodonu me ra cakacaka me rawa ni taubale kina na isolisoli oqo. Se vakacava, Turaga, na levu ni yabaki, Turaga, sa sega ni taubale ratou kina. Turaga na noqu Kalou, ena bata ni silisili ya, 38 na yabaki. Ena mataka vinaka nikua, e tolu ga na yabaki, au vakabauta na Kalou. Mataka vinaka nikua, nomuni bukawaqa ena cakacaka, ena cakacaka, Turaga, na bula oqo. O Turaga, eratou na tukuna yalataka ko Viliame sa taubale. O Turaga, vinaka vakalevu na qaqa ni masu oqo, sa cabo vei kemuni na vakabauta, na vakanuinui kei na vakarokoroko. Mami masu ena yaca i Jisu, neimami Turaga, neimami iVakabula dina. E dua bau ga. Emeni, emeni, emeni. Emeni. Talatala qase Lolaka. Kerea ni masulaki ga, talatala, kerea ga ni dou masulaka o rau na luvequ. Dua na yalewa e vuli tiko i USP, tagane e vuli tiko i FNU, rau vuli ruarua, gauna oqo, sa sega tiko ni rau via lai vuli. Sa ka kece sa vakarautaki tu, dodonu me rau lako tiko i vuli, e vaka qai dua na ka e vesuki rau tu na bula ni wele, kei na bula ni veimurimuri, rau sa sega tiko ni lai vuli. Dua, e yacana ko Salote na yalewa, kei Tomasi, koya na tagane. Tamaqu Jiova na Kalou ni yalo vuqa, vinaka vakalevu na noqu Kalou Turaga, haleluya. O rau na veitacini na noqu Kalou Turaga, Tomasi na noqu Kalou Turaga kei Salote ena mataka vinaka nikua. Sa masulaka na nodrau bula Tamaqu, tu saqata na noqu Kalou Turaga, that rebellious spirit. Ena mataka ni siga vinaka nikua me na cavoraki na noqu Kalou Turaga. Na yalo ni veilewai koya ena mataka vinaka nikua Tamaqu. Sa masulaka, tu saqata na noqu Kalou Turaga na veicakacaka kece ni butobuto. Ena mataka vinaka nikua Turaga, me rau na sereki. Baleta me rau raica na noqu Kalou Turaga na veika ko ni tuvanaka tu vei rau. Ena mataka vinaka nikua, ko ni vinakata na noqu Kalou Turaga me rau vinaka ka sega ni ca ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na noqu Kalou Turaga me rau na lesu tale i vuli, me rau na ciqoma na noqu Kalou Turaga na veika sa tuvanaka tu vei rau, veika sa vakarautaka vei rau tu na noqu Kalou Turaga, rau na itubutubu. Ena mataka ni siga vinaka nikua, sa ciqoma tiko na noqu Kalou Turaga Tamaqu na yalo vinaka, na yalo ni mamakutu, na yalo ni talairawarawa. Ena mataka vinaka nikua, ena yacamuni Jisu Karisito. Haleluya, na neitou Turaga. Ka sa yacamuni tu iVakabula dina, dauloloma e duadua ga. Emeni. Emeni. Haleluya. Talatala qase, kerea ga, kerea ni masulaki na bula nei Manoa na Dore, me lesu tale mai loma ni bai ni Kalou. Me keirau mai veitauriligataka na veiqaravi ena loma ni lotu. Dua ga na turaga, dua na marama e text mai qo, na watina beka. Sa vaka sa lako tani mai loma ni bai ni Kalou, kerea ga o koya, kerea ni lesu tale mai loma ni bai ni Kalou, backslide, e. Bula ni guilecava na Turaga. Kerea ni masulaki ga, me lesu tale mai na yalo ya, me cakava tale na cakacaka ni Turaga. Haleluya. Tamaqu, cabora vei kemuni na bula ni Manoa ena mataka vinaka ni siga edaidai. Tamaqu, keitou sa kaciva na yalo ya ena mataka vinaka ni siga edaidai. Baleta na yalo ya, Turaga Jisu, e nomuni ena mataka vinaka ni siga nikua. Keitou sega ni kila, keitou sega tale ni via kila na vanua e tu kina ena mataka vinaka ni siga nikua. Ka ga keitou kila, Turaga Jisu, na ligamuni ena tara na nona bula ena vanua e tiko kina ena mataka vinaka ni siga nikua. Ni qai moica na yalo ya, Turaga Jisu, ena mataka vinaka ni siga edaidai. Me na lesuvi kemuni ena mataka vinaka ni siga nikua. Me kila na bula e tiko ga vei kemuni, e tiko ga ena loma ni nomuni bai ena mataka vinaka ni siga edaidai. Keitou sa cudruva, Turaga Jisu, Na yalo ni veimurimuri, na yalo Turaga Jisu ni kani ni tavako, na kena, na kani ni Turaga Jisu ni veika tale eso e sega ni vaka na lomamuni. Keitou sa cudruva ena mataka vinaka ni siga edaidai. Turaga Jisu, me na yaco na Turaga, me na lesu tale mai na loma ni nona vale, lesu tale mai na loma ni bai. Ena mataka vinaka ni siga nikua, the spirit of lust, Father, we nullify it this morning. Ena mataka vinaka ni siga edaidai, ena kaukaua mana ni yacamuni Jisu. Hallelujah, na neitou iVakabula ena mataka vinaka ni siga nikua. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Meni, mai. Meni. Io, me vaka ga ni keitou sa dau levu na veika keitou dau kerea yani, sa dau keitou masulaki na neitou siga ka kece, sa dau keitou sarava tiko ni sa soso ni sa tiko. Na Kalou sa vakayacora sara tiko ga vei keitou na veika kece keitou dau kerea tiko na gauna vinaka oqo. Emeni. Io, keitou kerea gona kina dua ga na luveu, sa, iratou kece na luveu, ka ni dau ga vakametameta, na gauna kerea kina na Kalou levu ga na yalo na sala ya. Emeni. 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 Sa donu, na vakabauta ga na Kalou. Emeni. Ke sa cakava tiko na Kalou, na cakava tale. Vakabauta ga na Kalou. Turaga, au sa masulaka na bula ni Nacanieli mai Nadi. Na bula ni gunugunu yaqona, na bula ni lasa, na bula ni vakaveitalia, au sa cavuraka, bula Turaga ni gasa yawa. O, na veika vakavuravura, na veika vakayago e vesumonataka tu na nona bula, au sa cavuraka, au vauca, au talaraka ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu Turaga ni qai vakalesulesu tale mai na yalo ya, me lesu tale mai na matavuvale, me qaravi kemuni vakayalo vakaidina. Au sa vakarota na yalo ni gunu, yalo ni mateni, spirit of drunkenness. I command it, leave, leave in the name of Jesus. Get out and live that life. Bula ni manoa. Au sa kaciva Turaga na yalo ni rerevaki kemuni. Au sa kaciva na yalo ni masuti kemuni. Au sa kaciva na yalo dua na cauravou duatani ni na qaravi kemuni vakayalo vakaidina. Vinaka vakalevu na veisereki, na veivakabulai. Vinaka vakalevu na cakacaka mana. Veisotavi ki na nona bula Turaga. Vakarokorokotaki ga kina na yacamuni. Vinaka vakalevu na sau ni masu. Keimami sa ciqoma na vakanuinui kei na vakabauta ena yacamuni Jisu na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni, emeni. Talatala Qase Wise, dua ga na text tiko qo. Kerekere ga, kerekere ni masulaki ga, bula ni noqu matavuvale, na turaga na watiqu sa va na yabaki qo na neirau sa mai tu, sa sega ni tiko ga, sa tu, sa sega tiko ni vakamau. Na luvequ gone, fomu 6 tiko, veitarogi tale tiko ga ena loma ni yabaki qo. E ga, kena karua ga, tou na masulaka tiko na qiri ena mataka ni siga nidai. Praise the Lord, ni bula vinaka. Io, ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Oqo na vanua ni veimasulaki. Emeni. O, isa, au kerekere tiko ga. Mai. Dua na ganequ davo tiko mai Natabua, Lautoka. Emeni. Viniana Marama. Emeni. Cakacaka tiko vei Punja, sa vakasukai mai na cakacaka. Emeni. Ena vuku ni mate e tauvi koya tiko. Sa vula rua, vula rua sa davo tiko ga qo na nona vale. O yau tiko ni koya Nausori, au nanumi koya tiko yani. Qo na ganena. Emeni. E tauvi koya tiko, e tauvi koya tiko na kidney, ni suqa tiko. Emeni. Kerei tiko ga vei kemudou. Hallelujah. Sa noqu vakabauta ni dou na masulaki koya. Hallelujah. Emeni. Sa vakanuinui, kalougata tiko na vuvale taucoko. Sa donu, vinaka vakalevu. Talatala Qase. Vinaka vakalevu. Tamai keimami, vinaka vakalevu na mataka vinaka nikua, na qiri e lako tiko mai ya vata kei na text. Vinaka vakalevu na noqu Kalou era biuta tiko mai na nodra kerekere na yalo ni vakabauta. Ia na kaukauwa ni yaca i Jisu, vakavinavinaka vakalevu. Au sa kaciva Turaga na nomuni bukawaqa me cakacaka na loma ni kidney ya ena mataka vinaka nidai. Na marama na noqu Kalou, na vanua tu kina Turaga, ena mataka vinaka ni siga nikua. Vakavinavinaka vakalevu na Kalou. Ena tarai koya na nomuni bukawaqa ena mataka vinaka nikua. Au sa kaciva na bukawaqa oqo noqu Kalou. Me cakacaka Turaga kei na nona bula. Me curuma ena noqu Kalou na kuli yago me tara na lewe, tara Turaga na kitini, na gacagaca taucoko e loma. Au sa vosa vei iko, o iko na mata ni gacagaca. Au sa vauci iko, vesuki iko, cavuraki iko tani. Mo biuta na bula ni marama ya. Vagalala tani, sega ni nomu tikina kei na bula ni marama ya. Ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Sa kaciva na bula. O na veivuvu ena sautu na saulagilagi. Turaga na marama me tukuni yalotaka ni kemuni ko ni veivakabulai. Vinaka vakalevu na text. O Turaga sa wiliki tiko na noqu Kalou. Au sa masulaka na noqu Kalou, nomuni kaukauwa. Ni cakacaka Tamaqu ena prayer request na Tamaqu na mataka vinaka nikua. Turaga na noqu Kalou, me ratou na qiri tale mai, me ratou na text tale mai, me ratou na vakavinavinakataka. Kemuni sa veivakabulai, ko ni sa veisereki, ko ni sa cakacaka mana. Baleta Turaga kemuni se bera vakadua ni veisau na neimami Kalou. Masu ena yacamuni Jisu neimami Turaga, neimami iVakabula. Emeni. Hallelujah. Praise the Lord. Ni bula vinaka. Vinaka. Emeni. Emeni, mai. Emeni. Sa na dau vakila tiko o yau a tubu ni dra pressure. Emeni. Vinaka vakalevu sara, emeni. Vinaka vakalevu masulaki. Qiri tiko mai vei qo? I Wailevu, Tunuloa. Emeni. Sa donu. Haleluya. Tamaqu, keitou cuva na vakabauta ena mataka ni siga vinaka nikua Turaga. Vei koya na nomuni tamata na noqu Kalou Turaga. Qiri sara tiko mai Wailevu, Tunuloa. Ena mataka ni siga vinaka nikua Tamaqu. Sa masulaka, keitou sa sereka, keitou cavuraka. Tamaqu, haleluya, na mate ni nununu na noqu Kalou Turaga. Na tubu ni dra. Ena mataka ni siga vinaka nikua Tamaqu. E voco tiko na nomuni tamata. Ena mataka ni siga vinaka nikua. Me vakarau ni vakadinadinataka na noqu Kalou Turaga. Na masu e cabo tiko yani ke na noqu Kalou Turaga. O kemuni ko ni veivakabulai sara tiko mai Tunuloa, Wailevu. Ena mataka ni siga vinaka nikua. Keitou sa ciqoma na bula levu, na bula vinaka. Ena yacamuni Jisu, na neitou Turaga. Haleluya. Ena mataka vinaka nikua. Amen, amen, amen. Praise the Lord. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Talatala ga, se dua ga na text tiko, kerea ni masulaki ga na nodratou sosomi, dua na vuvale, nodratou sosomi na rent, e 600 na dola. Kerea tiko ga, kerea ni masulaki ga na tikina ya. Ni bera ni ko masulaka ya, ni ko mada ga dua na qiri qo, kerea ni masulaki vata. Praise the Lord, ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Emeni. Au kerekere, kerea ni masulaki ga noqu bula. Mai mosi tiko na dakuqu, ni dau vaqo e mosi. Emeni. Kerea me masulaki. Sa donu nau. Emeni. Talatala qase. Tamaqu, sa cabora vei kemuni Turaga Jisu na nodratou bula na matavuvale eratou text tiko mai me baleta na sau ni nodratou rent ena mataka vinaka ni siga edaidai. Turaga, kemuni na Kalou, ko ni na veivakarautaki kina ena mataka vinaka ni siga nikua. Haleluya. Na ligamuni sega ni lekaleka, na ligamuni sega vakadua Turaga Jisu. Haleluya. Ni se buvayaco ka ena mataka vinaka ni siga edaidai. Kemuni Turaga Jisu, o ni na vakauta mai Turaga Jisu. Haleluya. Na isau ni rent ena dua na vanua ena mataka vinaka ni siga edaidai. Me ratou na qai dau tukuni yalotaka Turaga Jisu na veivakurabuitaki, na cakacaka mana ko ni na vakayacora Turaga Jisu me baleta na nodratou rent ena mataka vinaka ni siga edaidai. Au cabora tale ga na nona bula na nomuni vada qiri tiko mai ena mataka vinaka ni siga edaidai Turaga Jisu. Baleta na tauvimate e tauvi koya tiko ena mataka vinaka ni siga edaidai. Mate ni vu Turaga Jisu. E dau lai mosi kina na dakuna ena mataka vinaka ni siga edaidai. Au sa cudruva Turaga na mate ni mosi. Au sa cudruva Turaga Jisu na spirit of infirmity ena mataka vinaka ni siga edaidai. Me biuta na bula ya ena mataka vinaka ni siga nikua. Baleta ni sega ni nona na bula ya ena mataka vinaka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni na solia na bula vinaka ki na marama ya, na vada ya ena mataka vinaka ni siga nikua. Ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu ena mataka vinaka ni siga edaidai. Jisu. Emeni, emeni. Praise the Lord, ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Io, bula vinaka. Bula vinaka, mai. Emeni. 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 Sa donu, vakabauta na Kalou. Haleluya. Turaga, au sa masulaka na nona bula na turaga e qiri tiko mai mai Nasomo, Vatukoula. Na malumalumu ni yava, nunu ni yava. Au sa masulaka Turaga na isema ni duruna, au masulaka na isema ni qurulasawa, au masulaka na qeteqete ni yavana. Ena yaca i Jisu sa vakarota na mosi, au vakarota na tauvimate, au vakarota na nunu ni yava. In the name of Jesus, I command you, get out. In the name of Jesus, right now. Leave that body right now. That is the temple of the Holy Spirit. Au sa masulaka na yava ya, na taubale, na toso. Vinaka vakalevu ni na vakayaco ka tara. O noqu Kalou, ena vakabulai, ena sereki, ena duri tale, ena qarava na itavi. Mai Nasomo sara, Vatukoula. Vinaka vakalevu na nona vakabauti kemuni, e qiri mai. Tamaqu, kemuni na vakayaco ka ena mataka ni siga edai. Sa ciqomi na bula, ciqomi na sereki. Kaukauwa ni yacamuni Jisu, neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni, emeni. Praise the Lord, ni bula vinaka. Emeni, bula vinaka. Ni bula vinaka nau, mai. Emeni. Emeni. Ni vosa mai cake. Emeni. Sa donu. Emeni. Emeni. Sa donu, na vakabauta ga na Kalou, talatala qase Waisi. Tamaqu, sa masulaka na nona bula Turaga na marama ya qiri tiko mai na mataka vinaka nikua. Na ivo ni mate ka vesuki koya voli Turaga, sa tolu na yabaki. Ia na mataka vinaka ni siga nikua, vakavinavinaka vakalevu na noqu Kalou ni keimami masuta. Yaca ni bula, yaca ni qaqa, yaca sa dau cakacaka mana. O na yaca i Jisu Karisito, kau sa kaciva na yaca oqo na noqu Kalou. Kei na nomuni buka waqa Tamaqu me curuma na noqu Kalou na nona bula na marama oqo. Mai Draunalulu me yaco ki na qeteqete ni yavana. Ni curuma na noqu Kalou na lewe, na viciko. Ena mataka vinaka ni siga nikua, na ua kei na masela, na dra kei na sala ni dra taucoko. O Turaga, na gacagaca taucoko e loma, na veika kece e vakatatao, e vakalatilati. Tu beka Turaga na kasa, vosa minimini kei na vosa muri. Au sa vosa vei iko, e yalo ni tauvimate, biuta na bula ni marama ya, vakatikitiki tani. You have no power, you have no authority, and you have no place in that life. Baleta na bula ya sa voli oti na gone ni dra ni gone talei, ni dra talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vinaka vakalevu na veisereki, na veivakabulai, vinaka vakalevu na cakacaka mana. Mami masu ena yaca i Jisu, neimami iVakabula dina e dua bau ga. Emeni. Emeni. Talatala Qase Lolaka. Haleluya. Praise the Lord, ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Emeni, ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Emeni. Au qiri tiko yani qo i Toga. Emeni. Au dua na porokaramu vata vaqo, au a qiri yani, au a kerea na veimasulaki vua na Susia, au se qai vula va. Emeni. E kalamu tiko na nona uto, e tolu na kalamu laurai na nona uto. Emeni. Au vakavinavinakataka na Kalou, vakavinavinakataki kemudou. Ni gauna qai lai laurai kina o koya, qai lai laurai tale na nona uto. Na qara tolutolu ya sa tabauta. Haleluya. Au sa vakavinavinaka vua na Kalou, vata au kerekeretaka ga noqu gone tagane, se qai yabaki 2. Emeni. Se dredre tiko na nona vosa. Jisu. Kerekere, kerea ni masulaki me vosa rawa ni sa yabaki 2 vula va qo se bera ga ni rawa ni vosa. Emeni. Matata vinaka. Na, au vakabauta na Kalou ke sa cakava oti vua na luvemu ya, ena cakava tale vua na luvemu qo, ena vosa tale. Emeni. Talatala Qase Lolaka. Masulaki qo, vakavinavinakataka na Kalou qo na matai ni ulutaga, qai masulaka na karua ni ulutaga. Turaga, keitou cuva ki lusoma na mataka vinaka nikua. Keitou vakavinavinakataka na kemuni ko ni se bera vakadua ni veisau na dua na gauna. Vinaka vakalevu na nomuni veivakabulai na noqu Kalou Turaga, vei na nomuni solisoli. Nomuni soqota tale na noqu Kalou Turaga na qara tolutolu ya. Ena mataka ni siga vinaka nikua. Ia ena mataka ni siga vinaka nikua Turaga, keitou kerei kemuni. Tamaqu ni qai toso tale vei na nona cauravou Turaga, yabaki 2. Sega ni rawa tiko ni vosa. Ena mataka ni siga vinaka nikua, keitou sa masu na noqu Kalou Turaga. Ni qai basuka na noqu Kalou Turaga. Tamaqu ni qai sereka na wa ni yamena. Ena mataka vinaka nikua me rau ni duri, me rau ni vosa rawa tale na noqu Kalou Turaga. Ena mataka ni siga vinaka nikua me rau na raica na noqu Kalou Turaga. Na tinana na noqu Kalou Turaga ni o i kemuni. Ko ni se cakacaka veivakurabuitaki tu ga. Ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Tamaqu. Keitou sa ciqoma na noqu Kalou Turaga ni na vosa tale na nomuni cauravou lailai ya. Ena mataka ni siga vinaka nikua. Ciqoma na bula, na bula levu, na bula vinaka. Ena yaca i Jisu. Ena mataka vinaka nikua. Emeni, emeni. Haleluya. Talatala Qase. Dua ga na text tiko qo, kerea ni masulaki ga na vugoqu o Milika. Vuli tiko i FNU, sa mai tu vakadua, kerea ni masulaki ga. Masulaki tale ga kina vata kei na qiri, tu vakarau ciqoma qo, e. Praise the Lord, ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Masulaki mada ga na nona bula o Milika, e. Nona vuli FNU, e. Nona vuli ka. Tamaqu, cabora vei kemuni na bula ni Milika ena mataka vinaka ni siga nidai. Nona vuli torocake tiko Turaga Jisu e FNU ena mataka vinaka ni siga nikua. Turaga, ni qai maroroya na nona bula ena mataka vinaka ni siga nidai Turaga Jisu. E tu na veitemaki Turaga, temaka tu na nona bula. Haleluya, ena mataka vinaka ni siga nidai. Sa masu Turaga Jisu ni na vagalalataki mai koya mai kina ena mataka vinaka ni siga nikua. Tamaqu, tou sa kaciva na vuku ki na nona bula ena mataka vinaka ni siga nidai Turaga Jisu. Me na cavuisausau Turaga Jisu ena mataka vinaka ni siga nikua. Me kila Turaga Jisu ni bula tiko e dua na Kalou e vakararavitaki kina na nona bula ena mataka vinaka ni siga nidai. Me na qai dau tukuni yalotaka Turaga na veika lelevu ko ni veivakarautaki kina ena siga ni mataka baleta Turaga Jisu na yacamuni ena mataka vinaka ni siga nidai. Oh, haleluya. Haleluya, haleluya. Talatala Qase Wise, dua ga na text tiko qo, ni bera ni masulaki na text ya, tiko mada ga dua na qiri qo. Praise the Lord, ni bula vinaka. Io. Ni bula vinaka nau. Io, dua na kerekere qo, na valenibula ka Rakiraki. Emeni. Io, na noqu gone yalewa e tauvimate tiko, mosi ga qo na ketena. Emeni. Ni dua ga na nomudou ivuke. Emeni. Bau masulaki mai. Sa donu, vinaka vakalevu. Emeni, talatala Qase. Tamaqu, sa masulaka vei kemuni Turaga na tauvimate, davo koto Turaga na davodavo ni tauvimate na loma ni valenibula ya. Ena kaukauwa ni yaca i Jisu, vakavinavinaka vakalevu Tamaqu. Ka na dina nomuni vosa, lawa Turaga. O na isulu keimami tokara, kemuni voleka na Kalou ni mataka vinaka nikua. Au sa kaciva na nomuni bukawaqa me lutuka Turaga na davodavo ni tauvimate ya. Na bula Turaga ni gone ya na noqu Kalou. Na veika lako curuma, na veika o sotava. Na mosi ni noqu Kalou ka tara voli na nona bula. Ena kaukauwa ni yaca i Jisu, au sa vosa vei iko. O iko na yalo ni tauvimate, yalo ni mosi. Au vauci iko ena kaukauwa ni yaca i Jisu, kau vakaroti iko mo biuta na bula ya. Sega ni dua na nomu tikina eke. Ena mataka vinaka ni siga nidai, na bula ya sa voli oti ena dra ni Gone Turaga ko Jisu Karisito. Vinaka vakalevu na veisereki. Sa ciqomi na cakacaka mana nikua Turaga, me tukuni yalotaki ni kemuni sa veisereki na Kalou, kemuni sa veivakabulai. Vinaka vakalevu na qaqa ni masu oqo. Cabu vei kemuni na vakabauta. Masu ena yacamuni Jisu na neimami Turaga ka iVakabula dina e dua bau ga. Emeni, emeni. Praise the Lord, ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Talatala ga, se dua ga na text tiko qori, ni masulaki ga na bula i Jaoji. Sa apply oti o koya, qai se waraka tiko ga qo na kena macala ni nona cakacaka, e. Ni bera ni masulaka na text ya, ciqoma mada ga dua na qiri qo. Praise the Lord, ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Emeni. Nau ni vosa mai cake, keitou sa rogoci kemuni. Ni. Io. Emeni. Mai. Nau, ni vakayawaka mai nomuni screen. Emeni. Sa donu. Emeni. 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 Sa donu Nau. Emeni. Emeni. Sa donu, talatala qase. Haleluya. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Sa waraka tu mai na noqu Kalou Turaga. Oti e vitu na yabaki nodrau wawara tu mai na noqu Kalou Turaga me rau vakaluveni. Kevaka ko ni sa rawa ni cakava na marama Turaibalavu, oti e 12 na yabaki. Tamaqu, kemuni ko ni rawa ni cakava tale vei rau ena mataka ni siga vinaka nikua, me rau raica, me rau sarava, me rau vakadinadinabulataka na noqu Kalou Turaga ni o kemuni ko ni bula tiko na keitou maliwa vakadudua ena mataka vinaka nikua. Masulaka tale ga vei koya na vada na noqu Kalou Turaga. Sa scan-taki vakavica na noqu Kalou Turaga, sega ni kune tiko e ketena na gone. Au sa masu na noqu Kalou Turaga, kemuni ko ni vakavotuya ena mataka ni siga vinaka nikua, me ra raica ira na vuniwai, ira na nasi na noqu Kalou, era dau veiscan-taki tiko ena mataka ni siga vinaka nikua na noqu Kalou Turaga. Au sa masu Tamaqu, na veigagadre kece sara na veisasaga, Tamaqu, kemuni ko ni rawa ni dolava na veimatanikatuba vakadudua ena mataka vinaka nikua. Masulaka tale ga na nona bula na cauravou ya na noqu Kalou Turaga. Waraka tiko na macala ni nona interview, nona application ena mataka vinaka nikua na noqu Kalou Turaga Tamaqu. Na nomuni bukawaqa Tamaqu, ko ni na vakama na veika e vakatatao na noqu Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua. Tamaqu, me na raica, me na sarava tale ga na Tamaqu ni o kemuni na noqu Kalou Turaga, ko ni cakacaka tiko yani kina na Mai TV, ko ni na cakacaka sara tiko na noqu Kalou Turaga mai na vanua e sasaga tiko kina na noqu Kalou Turaga, sasaga tiko kina na cakacaka ena mataka vinaka nikua. Keitou sa ciqoma na cakacaka, keitou sa ciqoma na gone, keitou sa ciqoma na noqu Kalou Turaga na veigagadre kece sara ena mataka vinaka nikua, ena yaca i Jisu. Haleluya. Emeni, Jisu. Haleluya. Talatala qase, masulaki ga dua na text tiko qo, na nona ka ni vuli. Sotava sara tu ga qo na dredre, vakarau saumi na nona curucuru. Sa vo tu ga qo dua na macawa me sa saumi kina na nona curucuru e USP. Ni bera ni masulaka ya, ciqoma mada ga dua na qiri qo, e. Praise the Lord, ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Emeni. Mai. Bula vinaka. Emeni, mai. Emeni. Beqa. Koro cava i Beqa? Emeni. Sa donu. Vakabauta ga na Kalou. Talatala qase. Tamaqu, sa cabora vei kemuni na nona bula na nomuni cauravou, Turaga Jisu. Vuli ka tiko, Turaga Jisu, mai USP ena mataka vinaka ni siga edaidai. Na nona sau ni curucuru, Turaga Jisu, na vakaoti ni nona curucuru ena mataka vinaka ni siga edaidai. Kemuni na Kalou dau cakacaka mana, noqu Kalou. Sega ni lekaleka na ligamuni mo ni ia, Turaga Jisu, na veivakarautaki ena mataka vinaka ni siga edaidai. Ena dua na vanua, Turaga Jisu, ko ni na kauta mai kina na nona curucuru ni vuli ena mataka vinaka ni siga edaidai. Baleta, Turaga Jisu, ni guta tiko o koya na vuli ka ena mataka vinaka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu, Turaga Jisu. Cabora vei kemuni na bula, Turaga. Nona Turaga tiko mai Naceva, mai Beqa, ena mataka vinaka ni siga nikua. Au sa cudruva, Turaga, na vosamuni. minimini. Au sa cudruva Turaga Jisu na vosa muri. Au sa cudruva Turaga Jisu na caka isausau. Ko e tauvi koya tiko kina Turaga Jisu na drimi ena mataka vinaka ni siga nidai. Au sa cavuraka Turaga na mate na drimi ena mataka vinaka ni siga nidai. The spirit of infirmity sa vagalalataki ena mataka vinaka ni siga nikua. Ena kaukaua mana ni yacamuni Jisu. Ena mataka vinaka ni siga nidai. Me qai tukuni yalotaka o koya Turaga Jisu na nomuni cakacaka mana ena mataka vinaka ni siga nidai. Jisu. O, haleluya. Talatala Qasiwasi. Kere ga, kere ni masulaki na noqu social welfare assistance. Sa oti qo e rua na vula na noqu wawa tiko. Ni bera ya, masulaki mada ga e dua na qiri qo. Praise the Lord, ni bula vinaka. Amen, ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Amen, ni bula vinaka. Mai. Meni. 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 Emeni. Emeni. Sa donu, haleluya. Talatala Qasiwasi. O, vinaka vakalevu Turaga. Yes, Lord. Text tamaqu sa mai wiliki tiko na mataka edaidai. Au sa masulaka, au kaciva na nomuni bukawaqa na Kalou ena mataka vinaka edaidai me cakacaka ki na bula Turaga ni nau. Vinaka vakalevu na noqu Kalou na nomuni na veisereki ena mataka vinaka nikua. Na matana na noqu Kalou, na veikasagataka tiko, na gauna tamaqu sa tekivu Turaga me soli na kontaraki. Io Turaga, ivakatatao, yaco mai na vakalatilati. Ia na mataka vinaka ni siga nikua, au sa tamutuva laivi na cakacaka taucoko ni butobuto. Na vosa minimini kei na vosa muri, kei na curse taucoko ga. Au tamutuva laivi, au cancel-taka taucoko. Ena kaukauwa ni yaca i Jisu na mataka vinaka nikua. Na noqu Kalou, me na tukuni yalotaka ko nau. Ni sa tadola na mata ni katuba. Baleta na noqu Kalou, kemuni sa takoso na rosa ni Saroni, na viavia ni buca. Ena mataka vinaka ni siga nikua. Au masulaka Turaga na bula Turaga. Ni text Turaga, e lako tiko mai na social welfare assistance na Kalou. Oqo Turaga na gagadre. Oqo Turaga na veika tamaqu. Ka dau veivuke na noqu Kalou. Me ra Turaga ni veivakarautaki tu Turaga na bula ena veisiga. Au sa masu noqu Kalou. O na veimata ni katuba taucoko e tasogo. Ni dolava na Kalou e mataka vinaka nikua. Baleta tamaqu ni ko kemuni Turaga na katuba. Ni sa sega na katuba. E tiko e dua na katuba. Se kemuni na Kalou. Sa ciqoma Turaga. Ni ko ni na doladola kece na mata ni katuba. Na mataka vinaka nikua. Na vakalevu na veivakabulai ni cakacaka mana. O, laveti rokovi na yacamuni, na yacamuni Jisu. Neimami Turaga, neimami iVakabula. Amen. Hallelujah. Praise the Lord, ni bula vinaka. Hallelujah. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Mai, emeni. Hello. Emeni, bula vinaka. Bula vinaka, qo mai Nadi. Emeni, mai. Au kerekere ga, kere ni dua na masulaki, au ota mate i liu. Au vuce na ruku ni tabaqu. Emeni. Au sa sele, a levu vula sara na vuce ni sucu, ka lai sele. Emeni. Ia qo sa baci, tamaqu na mawi sa baci vuce tale sobu mai qo. Emeni. Au kerea ga na nomu masulaki. Emeni. Kerekere. Sa donu, na talatala qase Lolaka. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, vinaka vakalevu na noqu Kalou Turaga na nau qiri sara tiko mai Nadi. Ena mataka ni siga vinaka nikua Turaga Tamaqu, sa masulaka na noqu Kalou ena yaca i Jisu. Na vuce na noqu Kalou Turaga sa tekivu me dete na noqu Kalou Turaga na tabana mawi. Ena mataka vinaka nikua keitou sa cudruva, keitou cavoraka, keitou tarova. Tamaqu na kaukauwa mana ni yacamuni Jisu Karisito ena mataka vinaka nikua. Na nomuni dra Tamaqu, tawa cala. Savasava na noqu Kalou ena mataka vinaka nikua. Ni na drodrova na gone taucoko Tamaqu. Haleluya. Drodrova na nave na noqu Kalou Turaga na dra. Na isema na noqu Kalou ena mataka vinaka nikua. Me rawa ni vakila Tamaqu na sereki, Tamaqu na bula levu, na bula vinaka. Keitou sa ciqoma tiko ena mataka ni siga vinaka nikua. Ena yaca i Jisu. Tamaqu e dua na yaca e soli mai lomalagi e cake, vuravura i ra. Me rawa keimami na bula. Keimami sa ciqoma tiko na bula ena mataka vinaka nikua. Haleluya. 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 Praise the Lord. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka, mai. Meni. Ni bula vinaka. Mai, ni vosa mai. Ni vosa mai. Meni. Au via kere me masulaki tale ga e dua tale na pepa ni veitarogi ena dredre tiko na siga ni mataka, au kerea ga na nomudou veimasulaki. Emeni. Sa donu nau, talatala qase. Tamaqu, sa kaciva na vuku Turaga Jisu ki na nomuni gone ena mataka vinaka ni siga nidai, e dabeca tiko na nona pepa ena siga ni mataka, noqu Kalou. Tamaqu, sega ni dua na ka e dredre vei kemuni ena mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga ni qai tikica e dua na tiki ni vuku ko ni solia vei Solomoni na tui me nona ena mataka vinaka ni siga nidai. Soli kina na vuku, na yalomatua, na kila ka Turaga Jisu. Ena mataka vinaka ni siga nikua me complete-taki kina na nona test paper. Ena siga ni mataka. Vinaka vakalevu Turaga Jisu. Kauta laivi vei koya na yalo ni rere. Kauta laivi vei koya Turaga Jisu na yalo ni taqaya. Solia vei koya na yalo ni doudou Turaga Jisu me complete-taki kina na nona test paper. Ena mataka vinaka ni siga nidai Turaga Jisu me na qai dau vakavinavinakataki kemuni. Ena siga ni mataka na veivakurabuitaki ko ni na cakava kina ena mataka vinaka ni siga nikua. Jisu. Praise the Lord, ni bula vinaka. Amen. Amen, ni bula vinaka. Bula vinaka, tata, qiri tu ga na Labasa. Amen. E sa baki rua na qo davo tu, au tavi, au na stroke, vinakata meu masulaki. Amen. Sa donu, vakabauta na Kalou, e? Io. Amen. Turaga, au sa masulaka na bula ni marama e qiri tiko mai. Na yaca i Jisu, nona davo tiko na stroke, au sa vakarota. Na yaca i Jisu, o na malumalumu ni yago, na malumalumu Turaga ni sema ni yago. Sa vauca, au talaraka, vakama, vaqesa. O iko na yalo ni stroke, na ququ ni liga kei na ququ ni yava. Na yaca i Jisu, veivakatotogani tauvimate. I bind you in the name of Jesus. Leave that body right now. I command you, get out. Lako tani ena yaca i Jisu, vakatikitiki tani. Biuta nona bula na marama e qiri tiko mai Labasa. Lako tani. Father, power of your word, through the power of Jesus and the power of the blood, I pray that you'll release it right now in the name of Jesus. Thank you, Lord, for the healing will take place. We receive healing. We receive healing right now. Wherever she is, Father, we thank you. A great change in her life. She will walk tall. She will declare that Jesus is Lord. She will say that everything comes from you because you are a miracle working God. We thank you, Lord, for everything. We thank you for the miracle. We thank you for the wonders. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Bula. Bula vinaka mai. Kerekere ke rogo ni masulaki na bula ni noqu nei. Meni. Noqu tiko na dakuna na sarisarena. Meni. Kere tale ga me masulaki mai neitou loma ni vale. Jisu. Na bula tale ga ni, na bula vaqito sa gunu mosi na duruna. Meni. Emeni. Talatala qase. Tamaqu, sa masulaka, au cabora vei kemuni na loma ni matavuvale ya. Na ivau ni mate kei vau ni vakatatao, na yalo ni vakalatilati ka tiko kina na Kalou. Kauta tu mai Turaga na dravudravua, na vakaloloma na loma ni vuvale. Au sa masu noqu Kalou, ena mataka vinaka ni siga nikua, au kaciva na nomuni bukawaqa. Ena mataka vinaka nikua me curuma na loma ni vuvale ya. Tatara kina bula e tauvimate tiko ya. Veisereki na noqu Kalou kei na bula Turaga ni dauqito ya. Ena mataka vinaka ni siga nidai. Au sa vosa vei iko, iko na cakacaka ni vu ni ca. E sega ni dua na nomu tikina kei na bula ni vuvale ya. Mataka vinaka nikua na noqu Kalou. Nomuni bukawaqa na noqu Kalou me cakacaka, me sasamaki na loma ni vale ya. Vakatikitikitaki tani na veiagilosi yalovelavela kece ga. E yalo ni tauvimate taucoko ga. E yalo ni vakatatao taucoko ga. Me vakarusai tani, vakatikitiki tani. Ena kaukauwa ni yaca i Jisu na mataka vinaka nikua. Au sa kaciva na bula vinaka. Au sa kaciva na veisereki. Au sa kaciva na vuavuai, na sautu, na saulagilagi. Na toso cake, na toso ki liu. Na rawa ka, ena mataka vinaka nikua. Turaga noqu Kalou, me ratou sarava, me ratou vakadinadinataka, me ratou tukuni yalotaka na Kalou ena mataka vinaka nikua. Sa yaco na veisereki, baleta ni ko ni sa cakacaka mana na neimami Kalou. Vinaka vakalevu na qaqa ni masu oqo. Sa cabo na vakabauta, na vakarogorogo. Masu ena yaca i Jisu, neimami Turaga, neimami iVakabula. Emeni. Haleluya. Praise the Lord. Ni bula vinaka. Emeni. Emeni. Au vakavinavinaka vakalevu ni ciqomi na itukutuku e lako yani. Au Qurai, Nausori Ko. Emeni. Au vinakata ga me masulaki noqu bula. Tauvi au tiko na mate ni luvu ni yati ni gusu. Emeni. Sa ivakavuna tiko na cegu oca kei na mate ni gacagaca. Sa kerea ga me masulaki na. Sa donu, vakabauta na Kalou. Emeni. Talatala qase. Haleluya. Tamaqu, na nomuni tamata e kerekere tiko mai na mataka ni siga vinaka nikua, na luvu tiko ni yatevuso, na noqu Kalou Turaga, na mate ni gacagaca, na noqu Kalou, sa masulaka ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu Karisito. Tukuna o Aisea na nomuni parofita, raica na liga i Jiova, se bera vakadua ni lekaleka me ia na veivakabulai. Tamaqu, keitou kerea na veivakabulai ya me na toso. Cakacaka yaco na noqu Kalou Turaga, cakacaka mana ena mataka ni siga vinaka nikua, me rawa ni raica, vakadinadinataka na nomuni tamata na noqu Kalou Turaga. Ni o kemuni ko ni se cakacaka yaco tiko ga ena mataka ni siga vinaka nikua. Keitou sa ciqoma na bula, na bula levu Turaga Tamaqu. Na nave na noqu Kalou Turaga, na veigacagaca kece sara me na sirova na nomuni dra savasava ena mataka ni siga vinaka nikua. O, vinaka vakalevu na noqu Kalou Turaga na nomuni favor. Vinaka vakalevu na nomuni veivakabulai ena mataka ni siga vinaka nikua. Keitou sa ciqoma tiko ena yaca i Jisu ena mataka vinaka nikua. Haleluya, haleluya. Haleluya. Talatala qase. Haleluya. Dua ga na text tiko, ni masulaki ga, dua na bula, dua na marama e text mai qo, na luvena. Vasasaga tiko na lako na British Army i Igiladi. Sa mai tawa tiko, na vuku ni levu na ka na visa, na ka kece e gadreva tiko o koya, na ilavo. Kerea ni masulaki ga na nona bula na cauravou oqo. Vakabauta, gona iotioti ni text, otioti tale ga ni qiri tu na ciqoma ena mataka ni siga nidai. Tamaqu, sa cabora vei kemuni Turaga Jisu na nona bula na cauravou, sasaga tiko Turaga Jisu na lai curu na British Army ena mataka vinaka ni siga nidai. Na veika kece Turaga Jisu baleta na paperwork ena mataka vinaka ni siga nikua. Haleluya, na ivodovodo Turaga Jisu. O koya e sponsor noqu Kalou ena mataka vinaka ni siga nidai. Tamaqu, na veika e se vakatatao tiko noqu Kalou ena mataka vinaka ni siga nikua. Kemuni na veivakarautaki kina noqu Kalou ena mataka vinaka ni siga nidai. Baleta kemuni se bera vakadua ni veisau ena yakavi vinaka ni mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni na tadolava na katuba Turaga Jisu vua na cauravou oqo ena mataka vinaka ni siga nidai. Me lai vakatorocaketaka Turaga Jisu na nona bula kei na bula ni nona matavuvale ena mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga ni veika kece e tini ga vei kemuni ena mataka vinaka ni siga nidai. Turaga Jisu, sa vakavinavinakataka nona passport Turaga Jisu, na veika kece Turaga e salavata voli mai ena mataka vinaka ni siga nidai. Ena veivakarautaki kina o lomalagi ki na nona bula me na qai dau tukuna Turaga Jisu na nomuni vinaka kei na nomuni veicakacaka mana, nomuni veivakurabuitaki ki na nona bula ena mataka vinaka ni siga nidai. Qo na qaqa ni neitou masu ena siga vinaka ni siga nikua. Turaga, me nomuni tiko ga na cecere, lagilagi, rokovi, dokai, vosa vinakataki kei na laveti. Na iVakabula, na Jisu na iVakabula. Hallelujah. Praise the Lord. Vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou ena mataka ni siga nidai. Vei keda na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa, da sarasara tiko mai, na vanua cava da vakarorogo mai kina. Vei keda tale ga da text mai, kei vei keda tale ga da qiri mai. Sa toboki keda koso tiko na gauna, me vaka ga na kena ivalavala, na gauna ga mai na 11 kei na 12. Vakavinavinaka vakalevu na CEO ni Mai TV. Vakavinavinaka vakalevu na nodratou bula na transmission team ena vuku ni cakacaka era cakacaka tiko kina, na kena mai vakaleleci tiko yani na veimasulaki na noda vanua lomani ko Viti. Vei keda da qiri mai, so vei keda ciqoma na noda qiri, so vei keda wiliki rawa na text. Ia kakua vakadua ni yalolailai se lomalomarua, baleta na nomu vakabauta na Kalou ko text mai kina, ko qiri mai kina, na Kalou ena vakayaco ka kina. Neitou itavi ga na masu, nona itavi na Kalou na cakacaka mana, nomu itavi na vakabauta. Vakavinavinaka vakalevu na turaga na qase levu, vakavinavinaka vakalevu na vuku ni vakaio, na vuku ni program vinaka qo na Miracles Do Happen. Keitou vakabauta, kevaka ko sa sarasara tiko mai na Facebook, qai nanuma, share-taki keitou, like-taki keitou, baleta ena vakavure vakasama, vakavure bula vei ira eso era lai sarasara. Ena studio ni Mai TV ga qo i Turaki, vakalougatataki keda tiko na Turaga ena mataka ni siga nikua. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. When I come to the actual places and walk where the actual